Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Abdul Rojak. Mudah-mudahan Anda semua dalam keadaan sehat walafiat, dilimpahkan rizkinya dan dipanjangkan umurnya. Amin amin ya robbal alamin. Kali ini saya akan bikin video resep Zaidul Akbar untuk mengobati penyakit batuk berdahak untuk anak-anak. Ramuan herbal untuk penyakit batuk berdahak anak-anak terdiri dari 1 buah jahe yang saya sudah iris tipis-tipis ukuran 1 jempol anak, 1 buah serai yang saya sudah geprek, dan 3 buah cengkeh, lalu 2 sendok madu yang terlahir, 300 ml air. Ini saya tuangkan ke dalam panci airnya, lalu kita hidupkan kompornya, api besar ya, biar cepat mendidih. Kita tunggu airnya sampai mendidih, baru kita tuangkan ramuannya. Ya, ini airnya sudah mendidih kawan-kawan. Kita bisa masukkan jahenya ke dalam air yang sudah mendidih. Kita masukkan serainya dan kita masukkan cengkehnya. Kita aduk-aduk kawan, biar supaya merata. Kita tunggu sampai beberapa menit ya kawan. Ya, ini sudah cukup ya kawan-kawan. Lalu ramuannya kita saring ya kawan-kawan. Setelah itu ramuannya kita kasih 2 sendok madu ya kawan-kawan. Kita aduk rata ya kawan-kawan. Ya, ini sudah selesai kawan-kawan. Ini untuk mengobati penyakit batuk berdahak untuk anak-anak. Silakan mencoba. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.